דא אין אמעריקע קאכט זיך גאר גאר שטארק לעצטע שטיק צייט, די קרן תוספות יום טוב מאכט דא א א ערנסטע זאך, מילה בסלע שתיקה במיליאן, יא מען קען האבן א איד וואס שטעלט צאם כך וכך קבלות קען ער באקומען מיליאן דאלער פאר זיין בית מדרש איבערצומאכן, ס'איז א מורא'דיגע זאך, זאגט מיר א איד לעצטנס ער ווערט אזוי נתפעל פון דעם, א שאד נאר איין זאך אז ס'איז נישט אז די זאך האט מען נישט געמאכט אין די יאר פון קאראנע. זאג איך אים פארוואס? זאגט ער וואלט געקענט איבערמאכן זיין הויז יעצט, ווייס איך ווייס איבערמאכן די גאנצע הויז פאר א מיליאן דאלער וואלט נישט געווען קיין שלעכטע געדאנק. יעצט ווייס איך האב לעצטנס געטראפן איינעם זאגט ער מיר דו ווייסט א פלא פון א זאך אז די גוים דא ארום בארא פארק, די גוים ארום בארא פארק זיי דרייען זיך נאך היינט מיט די מאסקעס אויפן פנים כאילו ס'איז נאך געהעריג אינמיטן קאראנע, שוין אריבער זעקס יאר פון די מעשה, זאג נאר ווען עלן זיי זיך כאפן אז ס'איז געענדיגט, ס'איז over, זאג איך אים א מינוט. דאס וואס דו דאווענסט נאך ביחידות איז וואס? דו האסט שוין יא געכאפט אז קאראנע האט זיך געענדיגט, וועמען? דאס דערמאנט מיר פון א מעשה אז ס'איז געווען, מ'פארציילט אז ס'איז געווען אפאר פאלק וואס האבן חתונה געהאט, און גייט אריבער אפאר וואכן פון די חתונה, די פרוי קומט אריין צו די רב, רחמנא לצלן, זי וויל זיך, זי וויל, זי וויל זיך אפהאקן, וואס? גייט פאר מיט דיך? אלץ, אלץ, האסט דאך באקומען די בעסטע בחור אין ישיבה, זי זאגט, ניין, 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 ער זעט נאר אויס פון אינדרויסן די בעסטע בחור, אינדערהיים פירט ער זיך רחמנא לצלן, ער טוט נישט די יסודות פון אידישקייט וואס איך בין מחונך געווארן ביי מיר אינדערהיים, טוט ער נישט. זאגט ער, וואס הייסט? זאגט ער, וואס הייסט? איך צינד לעכט יעדן ערב שבת, יא, עס קומט אריין שבת, איך שטעל מיך אוועק צינדן לעכט. איך ווייס נישט לשון הרע, אבער דער רב ווייסט וואס ער טוט דעמאלטס? זאגט ער, וואס? גארנישט! ער זיצט ביים טיש, ער לערנט נועם אלימלך, אדער ער קוקט אריין עפעס אין א וואכנשריפט, רחמנא לצלן! זאגט ער, איך פארשטיי נישט, וואס וואלסטו געוואלט איך זאל טון? וואס האסטו געוואלט איך זאל טון? ביי אונז אינדערהיים אויפגעוואקסן אלע יארן, ווען מיין מאמע צינדט לעכט, מיין טאטע איז מיט טלית און תפילין, ער דאווענט שמונה עשרה, וואס איז די זאך פון, וואס איז די, וואס מיינט דאס? יא, יעצט ווייס איך וואס שטייט אינמיטן די נאכט, אינמיטן די נאכט עפעס א פרוי וועקט זיך אויף, זי וועקט אויף איר מאן, משה ס'איז דא א גנב, ס'איז דא א גנב אינדערהיים, ס'איז דא, איך, וואס טוט מען דא, דו מוזט ארויסקומען, ווי נאר משה הערט עס, ער זאגט איך טאנץ ארויס פון די פענסטער, איך לויף ארויס, פארוואס לויפסטו ארויס, גיי ארויס צו די גנב, זאגט ער ניין ס'איז בושות בזיונות, וואס הייסט, זאגט ער, ווייסט אין די גאס הייסט מען אונז האמיר געלט, דער גנב וועט נאך אויסזאגן אז אונז האמיר גארנישט. ס'איז אמאל געווען מ'איז געגאנגען מאכן א play, געמאכט א גרויסע שפיל, כ'ווייס איינע פון די camps אדער די איבערנס מיט די, בקיצור איינע פון די זאכן, און מ'הייבט אן אויסטיילן די תפקידים, יעדע שפילער מיט זיין תפקיד, איינער באקומט ער וועט זיין די קעניג, איינער וועט זיין די רב, און פארשטייט זיך איינער איז די שמש פון די שול, און די שמש דאס איז א ערנסטע character, דער לאצי פון די בית מדרש, נישט פשוט. גייט אריבער צוויי טעג און דער שמש רופט אריין דעם producer פון דעם play, זאגט ער, דו מוזט מיך געבן רב, דו קענסט מיר נישט געבן שמש, וואס איז? זאגט ער, משוגע, איך בין עפעס א שמש, גייסט ווערן א שמש, ביסט א נארמאלער מענטש? איך דארף טון שידוכים מיט די קינדער, איך ווער א שמש? ווער וועט זיך וועלן משדך זיין מיט א שמש? געב מיך קעניג, געב מיך שר, געב מיך רב. און וואס איז די producer מסביר? producer מסביר, די הצלחה אין א play איז נישט וועלכע תפקיד דו באקומסט, די הצלחה איז ווי שטארק קענסטו אויסשפילן דעם תפקיד וואס דו האסט באקומען, דאס איז די גאנצע זאך. ס'איז נישט דא איינער אין דעם play וואס קען מער זיין די שמש ווי דו. און אויב שפילסטו אויס דעם תפקיד די מערסטע, ס'איז יתכן מאוד אז נאכן play וועט איינער פרעגן נו וואס זאגסטו אויף די רב? אה, גאנץ שוואכע מעשות. די קעניג? נא, disaster. די שמש? וואו! הוי! גוט אראפגעלייגט! ער איז די קרוין פון דעם play. פארשטייסט? ס'איז נישט קיין נפקא מינה וועלכע חלק דו האסט באקומען אין דעם play. די שאלה איז וואס דו טוסט מיט דעם חלק וואס דו האסט באקומען. דער אייבערשטער געבט פאר יעדן איינעם א תפקיד, אונז האבן נישט די זעלבע תפקידים, דער אייבערשטער שטעלט אונז אוועק אסאך מאל אין אונזער לעבן אליינס עטליכע מאל אין אנדערע מיני תפקידים, אין אנדערע מיני פלעצער, דער אייבערשטער שטעלט אונז אוועק אין אנדערע מיני מצבים, און דער אייבערשטער זוכט דיר צו זען שפילן, נישט שפילן, ערפילן די מערסטע אין דעם תפקיד וואס האט דיך יעצט געשטעלט דארט ווי דו ביסט, דארט ווי דו ביסט דאס שטעל אויס די מערסטע וואס דו קענסט. כ'האב געהערט א ווערטל, אבער די ווערטל איז גארנישט קיין ווערטל, איך מיין ס'איז א מורא'דיגע אמת, איינער האט אמאל געפרעגט א גוטע קשיא, פארוואס איז פשט אז פסח ביינאכט ווען ס'קומט צו קורח נעמט מען די מצה וואס הייסט ישראל, קורח איז דאך געווען א לוי, יא א גוטע קשיא, קורח איז דאך געווען א לוי, נעמט מען פאר קורח די מצה פון ישראל? האט געענטפערט דער פורים רב זייער שיין, האט ער געזאגט אזוי, די מציאות איז אז ווען א מענטש וויל זיין א צווייטער, ער וויל נישט זיין זיך, צום סוף נישט נאר קומט נישט אן צו יענץ, נאר אפילו וואס ער האט שוין אליינס געהאט פארלירט ער אויכעט. קורח איז געווען א לוי אבער ער האט געוואלט ווערן א כהן, אהא אויב אזוי האסטו, ווייסט וואס, ישראל, נישט דאס און נישט דאס, נעם ישראל א גוטן טאג, יא, דאס איז די ווארט. אבער רבותי ס'איז אמת אויכעט, ס'האט א מורא'דיגע אמת. מ'פארציילט א מעשה אז ס'איז געווען צוויי אקסן. צוויי אקסן געשפאצירט אין שטאל און זיי קוקן ארויף און זעהן א אדלער, און איין אקס האט זיך גענומען מקנא זיין, געב א קוק וואס פאר א פליגלען ער האט, ער פליט ווי ער וויל, ער גייט, ער קומט. ניין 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 סגייט נישט זיין אזוי, איך גיי דאס באווייזן, איך גיי דאס באווייזן, מיינסט איך קען נישט ארויפקריכן אויף א בוים? די אקס נעמט זיך צאם אלע כוחות, קריכט ארויף אויף א הויכן בוים, און ער ווארט פאר די נעקסטע ווינט, קוי גייט ער פליען, און יא, ס'איז אנגעקומען, דער ווינט האט געגעבן א בלאז, און דער צווייטע אקס האט געהאט וואס צו עסן פאר די נעקסטע דריי טעג. געבן א קראך אראפ, גל של עצמות, און דאס איז געשטארבן. מ'איז צוגעגאנגען צו דעם צווייטן אקס, מ'זאגט אים, וואס זאגסטו וועגן די אדלער דארטן? זאגט ער, א רחמנות, געב א קוק וואס פאר א גרויסע קאפ איך האב, און קוק וואס פאר א קליינע קעפעלע ער האט, און קוק וואס פאר א הערנער איך האב, און ער האט אפילו נישט קיין איין הארן. קוק וואס איך האב! און אזוי האט ער זיך געדרייט א מחיה, פרייליך, אלץ איז געווען פיין. ווילאנג אונז זאל מיר קוקן און זען וואס יענער האט, און יענער האט, און יענער האט, עט מען אמאל פארלירן אפילו וואס מען האט שוין אליינס. איך וועל מסביר זיין, אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט וועגן דעם ביי די שיעורים, ס'איז א יסוד וואס מ'דארף חזר'ן און חזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל. רבותי, איך וויל ענק פרעגן א שאלה. א מענטש פון נאטור אויס, איז ער א פרייליכער? און ווען ס'געשענט עפעס טרויעריג ווערט ער טרויעריג? אדער ניין, א מענטש נאטור אויס איז א טרויעריגע, אבער עס געשענט עפעס פרייליך פון אינדרויסן ווערט ער פרייליך. נאכאמאל איך פרעג איבער די שאלה, וואס איז די נאטור פון די מענטש? די נאטור, וויאזוי האט די אייבערשטער באשאפן בעצם די נאטור פון די מענטש, ער זאל זיין א פרייליכער, און אויב עפעס מאכט זיך פון אינדרויסן אים צו מאכן טרויעריג ווערט ער טרויעריג, אדער ניין, בעצם איז א מענטש א טרויעריגע באשעפעניש, אז ס'איז דא עפעס פון אינדרויסן וואס קען אים מאכן פרייליך ווערט ער פרייליך. נו די תשובה איז לאמיר קוקן אויף קליינע קינדער וואס האבן נאכנישט אנגעהויבן די לעבן זייערע. קליינע קינדער זענען מטבע טרויעריג אדער קליינע קינדער זענען מטבע פרייליך? ווען א קליין אינגעלע וויינט גלייך פרעגט מען שעפעלע וואס וויינסטו? יא? ווען א קליין אינגעל לאכט פרעגט מען נישט שעפעלע וואס לאכסטו? ניין קיינער האט נישט געפרעגט פארוואס ווייל דאס איז די נאטור. פלוצלינג ווערן אונז עלטער מ'זעט א מענטש פרייליך יא מ'גייסט אין די גאס און זעסט איינער דיין שכן קומט ארויס קומט ארויס, טוב הטוב אתה, כי לך לי, קוקסט יא, וואס גייט פאר, וואס וואס איז אזוי פרייליך היינט? זאגט ער גארנישט, אלעס גוט, אהא okay, ביז ביינאכט וועט עס שוין אריבער גיין אם ירצה השם, האפענטליך, יא, קענסט אפילו נישט אויסהאלטן אז איינער איז יא פרייליך, יא, פארוואס זענען נישט אלע depressed מיט מיר צוזאמען, וואס גייט פאר דא, וואס, רבותי, ווען ווערן אונז אזוי משוגע? ווען ווערן אונז אזוי געדעמעדזשט? א מענטש נאטור אויס איז ער א פרייליכע מענטש, נאר מיט די צייט ווערט ער טרויעריג, ווערט ער sad, ווערט ער depressed, פון וואס? דא אפאר זאכן, עס גייען מיר נישט רעדן פון אלעס, גיימיר נאר פון איין זאך, ווייל מען הייבט אן האבן גרויסע אויגן און קוקן וואס טוט זיך ביי יענעם, יענער האט, איך האב נישט, יענער האט דאס, איך האב נישט, יענער טוט פיינע שידוכים און איך, ווילסט נישט וויסן וואס די שדכנים טראגן מיר אפילו אן. יענער האט קינדער, געלונגענע, קוק זיי אן, זיידן, איינס ביי איינס, קוק ווי זיי זעען אויס אין שול ביים דאווענען, קוק ווי זיי לערנען זיך ביי אבות ובנים ווי זיי לערנען, און איך, א באנדע חברה'קעס, איך שעם מיך אפילו צו גיין מיט זיי אין די גאס, יענער האט געלט, קוק עס אן, און איך, יא, יא, און אזוי איז מען פארנומען א גאנצע צייט צו זיין פארנומען, יענער האט און איך האב נישט, און יענער האט, און וואס מיינסטו געשענט? מען דרייט זיך ארום און מען הייבט אן ווערן depressed, זאגט רבונו של עולם דו פיקסט אויף מיך, וואס ווילסטו פון מיר? אלע האבן און איך, פונקט מיך, פונקט ביי מיר דארף דאס געשען, יא, מען האט געקענט די זאך פונקט ביי מיר, פונקט ביי מיר, יא, פארציילט ווען צוויי משוגעים זענען אנגעקומען צו א גרויסע stadium, צוויי משוגעים האבן ארויסשפאצירט פון משוגעים הויז און אנגעקומען צו סיטי פיעלד, דארט וואו ס'איז געווען כינוס כלל ישראל, קומען אן, זיי זעען א ריזיגע stadium פון פערציג טויזענט פלעצער ליידיג, זיי קוקן זיך אן איינער דעם אנדערן, זאגן משה, יענקל, נו אפשר גייען מיר אונז יעצט מאכן א game, זייער גוט, איך וועל זיין די שפילערס און דו וועסט זיין די audience, יא? איך וועל זיין שפילערס, דו וועסט זיין די עולם וואס וואטשט. זייער גוט. און איינער הייבט אן שפילן, די אנדערע אויף די פארענטשעס. ערגעץ אינמיטן האט יענער פון די פארענטשעס געגעבן א ווארף א עפל אויף דעם שפילער. פום! אין פנים אריין. ער שרייט אים, משה! פון אלע צוואנציג שפילערס פונקט מיר אויף מיר האסטו געדארפט ווארפן? זאגט עמיר, פון אלע פערציג טויזנט מענטשן פונקט מיר ביסטו חושד? יא, מ'קען די זאך פון יעדן איינעם, פונקט מיך האט עס געדארפט זיין, פון יעדן איינעם. און רבותי, איך וועל עס זאגן אפילו טיפער פון דעם. ס'איז דא א געוויסע נעגעטיווע וועג וויאזוי מענטשן טראכטן א גאנצע צייט. כ'וועל מסביר זיין, אמאל מאכט זיך, יא, א מענטש ווארט אויף א שידוך, ס'גייט אים נישט קיין שידוך, א בחור ווארט, אדער א מיידל ווארט, אדער, ס'איז נישט דא די זאך, ס'איז דא די pain פון, פון, okay, איך בין נאכנישט קיין חתן, ס'איז נישט דאס, ס'גייט נאך א pain, אלע גייט זיי גוט און איך בין געבליבן אליינס, יא, מ'קען די הרגשה, אלע האבן חתונה געהאט און איך בין געבליבן אליינס, א מענטש נעבעך איז אין שפיטאל, אויך אסאך מאל. אלע זענען געזונט, אלע גייט עס גוט און איך דארף דא זיין אין שפיטאל. מען גיבט א לייג צו נאך א שטאק צו די פראבלעם, א אייגענע צוגעלייגטע שטאק, ס'האט גארנישט ס'האט גארנישט מיט די זאך. נאכאמאל, דו דארפסט א חתן ווערן, אמת, יא, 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 די אייבערשטער גיבט דיך יעצט א challenge, ביסט נאכנישט קיין חתן. נו, וואס דארף מען טון? דאווענען, דאווענען, נאכאמאל דאווענען, ביז דער אייבערשטער וועט העלפן. השתדלות, נישט קיין גרויסע השתדלות, מינימום השתדלות מען דארף טון, גענדיגט שוין. יא, א מענטש איז נישט געזונט, יא, מען דארף דאווענען. און ס'איז א שוועריקייט, און די אייבערשטער וועט העלפן עס ווערן געזונט, עס וועט ארויסגיין פון דעם, אבער דער צולייג פון דער דער נאך א שטאק וואס מען לייגט צו, אלעם גייט גוט און מיר גייט נישט גוט, קודם כל איז עס שקר, עס איז שקר וכזב. איך וויל זען איין איד וואס הערט יעצט דעם שיעור און ער זאגט, ניין איך בין נישט אזוי, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט די זאך, ניין איך האב אלעמאל געהאלטן אז מיר גייט גוט און יענעם גייט שלעכט, יעדער פילט די זעלבע. so וואס וואס איז די משוגעת און אויך ווי נעמט דיך דאס? און רבותי דאס איז דא א עקסטערע יצר הרע צו האלטן אין איין פילן ס'גייט מיר נישט גוט ס'דארף נאך עפעס געשען אין מיין לעבן וואס דעמאלטס זאל גיין גוט ווען איך וועל ווערן יענעם ווען איך וועל האבן יענץ. עטס ווייסט האט מיר איינער געזאגט אפאר יאר צוריק א אינטערעסאנטע סטאטיסטיק אז דא אין אמעריקע גייט עס אזוי ס'איז נישט דא צופיל יאר וואס אמעריקע איז איין פארטיי דאס מיינט אזוי אויב ס'וועט אריבערגיין פיר אדער מאקסימום אכט יאר דעמאקראטיש וועט עס אריבערגיין צו די Republicans, ס'וועט זיין אפאר Republicans, ס'וועט אריבערגיין צו דעמאקראטן, אבער איינער וועט עס וועט עס קען עס follow ען פון דעם ערשטן פרעזידענט ביז היינט, דער ערשטער נאכנישט געווען קיין דעמאקראט Republican, אבער ס'האט שפעטער צונגעהויבן מיט די פיפטע זעקסטע פרעזידענט, צו גיין גאנצע צייט אהין צוריק אהין צוריק Republican Democrat Republican Democrat, ס'פארט א zigzag, וויאזוי ארבעט דאס? נאכאמאל וואס איז אמעריקע? איז אמעריקע Republican אדער ס'איז דעמאקראט? וויאזוי ארבעט דאס? האב איך איינער געזאגט ס'ארבעט זייער פשוט, קוק, ס'קומט יעדע יעדע פאר יאר א קאמפיין פאר פרעזידענט, וויאזוי לויפט די קאמפיין? איז דא צוויי parties, איין פארטיי די קאמפיין איז, אונז האבן געהאט א גוטע פרעזידענט ביז יעצט, פארוואס זאל מען נישט גיין ווייטער אויף דעם גאנג? די אנדערע קאמפיין זאגט, ס'איז שרעקליך, מ'קען נישט אזוי צולאזן, אמעריקע קומט צו א עק, מ'קען עס טוישן, מ'וועט נעמען א דאס, מ'וועט מאכן א change ס'וועט ווערן גוט. זאג מיר, צו וואו זענען מענטשן מער נוטה? א גאנצע צייט צו די צווייטע. איז אטאמאטיש וועט עס געשען אז יעדע פאר יאר גייט עס אריבערגיין אדער די ווינט אהין אדער די ווינט אהער. ווייל אז א מענטש זאל זאגן ס'איז גוט, ס'איז פיין, לאמיר גיין ווייטער. זייער שווער פאר א מענטש אזוי צו זאגן. די טבע ציט א גאנצע צייט, ס'איז נישט גוט, ס'טויג נישט, ס'טויג נישט. זיי לייגן דעם גאנצן לאנד צוגרונד, מ'מוז עס טוישן. שוין, אפאר יאר שפעטער קומט די אנדערע פארטיי און זאגט אויף דעם, און אזוי פארט עס, און מענטשן פאלן פאר דעם זייער זייער שטארק, און אזוי פארט עס א גאנצע צייט, און רבותי דאס עסט אויף מענטשן, מען כאפט נישט וויפיל וויפיל pain מען זיך גורם פון איין שטות, יענעם גייט גוט, וואס ארט דיך אז יענעם גייט גוט, קודם כל יענעם גייט נישט אזוי גוט איז די ערשטע זאך, און צווייטנס אז עס גייט אים יא גוט איז אויף דיין חשבון, יא אזוי איז עס, ווי ווי זאגט איינער? זיצן אין טרעפיק איז שרעקליך, יא, זיצן אין טרעפיק bumper to bumper, נאך ערגער איז ווען דו זעסט די אנדערע זייט, שו, די cars פארן וואום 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 וואום, אה, וואס איז, וואס איז, אז יענער פארט זיצט איר לענגער אין טרעפיק אויף דעם? ניין, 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 איך וויל אלע זאלן זיצן, איך וויל זען ביידע זייטן stuck, יעצט בין איך רואיג, יעצט קענסט די הרגשה. א מענטש, א מענטש קומט ארויס נאכן דאווענען, און ער זעט אויף זיין קאר באקומען א ticket, א ticket אויף די קאר, אוי רבונו של עולם, ער געט א קוק פלוצלינג זעט ער אלע cars האבן באקומען tickets, הא! וואס איז די הא? דאס מיינט אז איינער גייט דיך צאלן דעם ticket? דו מיינסט ס'איז דיר געווארן ביליגער מיט איין דאלער? צרות רבים חוץ פון וואס? אפילו נישט קיין רבים, ס'איז יעדער פון יחיד גייט זיך מוטשענען יעצט, וואס וואס הע, ווייל יענער גייט אריין אין זיין קאר פארט אוועק, ס'איז גארנישט קיין רבים מער, מוטשעט זיך אלע מיט מיך צוזאמען, נישט די איינציגסטע, okay? איך וויל נישט זיין קיין לוני, נישט קיין loser, נאכאמאל, די אייבערשטער האט באשאפן די טבע פון קנאה פאר א גוטע זאך, ווייל נישט וואלט מען נישט געוואקסן, ווען נישט ווען נישט ווען נישט וואלט א קינד נישט אויפגעוואקסן, די גאנצע צייט איך דארף טון נאך עפעס, אבער אונז נוצן עס צו א נישט ריכטיגע פלאץ, א נישט ריכטיגע פלאץ. אין אמעריקע יארן צוריק האט מען אמאל געמאכט א אינטערעסאנטע א אינטערעסאנטע סטאטיסטיק, מען האט געפרעגט פון טויזענטער מענטשן די זעלבע שאלה, האסט צוויי ברירות, דו מיט דיין גאנצע גאס זאלן מארגן באקומען צען מיליאן דאלער אין באנק, דיין גאנצע גאס, אלע באקומען צען מיליאן דאלער אריינגעווייערט, קומסט מארגן אינדערפרי, צען מיליאן דאלער אין באנק, אדער דו באקומסט צוואנציג מיליאן און די גאנצע גאס דרייסיג, וועלכע נעמסטו? כמעט אלע האבן געענטפערט די ערשטע. איך בין מסכים צום ווייניגער, אבער קיינער זאל נישט האבן מער פון מיר. און אויב יענער האט יא האבן מער פון דיר, אזוי איז עס, אזוי איז עס. יא, מ'זאגט דאך נאך אפילו פון צדיקים, פארוואס איז סוכות זמן שמחתינו? פארוואס איז זמן שמחתינו? יעדע יעדע יום טוב איז זמן שמחתינו. נא, סוכות זיצט יעדער איינער אינדרויסן אין סוכה, מ'געפינט אויס אז ביי יענעם איז גארנישט בעסער, אויך ביי יענעם זינגט יענער אויפטאן, און דארטן אויך אויך יעדער מורא פון אבי, און דארטן דרייט זיך אויך איבער די טיש יעדע רגע, מ'שרייט נאר ביי אונז געשענט עס, יא די זעלבע זאך. פנים רבותי, אבער ס'איז אמת לאמיתו, די אמת איז, ס'גייט טאקע איינעם בעסער? קיינער גייט נישט בעסער. וויפיל מאל מיינסטו, איך האב נישט און יענער האט, קיינער האט נישט מער פון דיר. ס'איז דא אזויפיל סיבות, ס'איז דא אזויפיל חלקים צו א מעשה וואס דו ווייסט אפילו נישט. מ'פארציילט א מעשה, ס'איז געווען א טאטע, עפעס אמאל געפארן מיט זיין זון ערגעץ, און אינמיטן פרעגט ער די שאלה וואס איז זייער נישט שיין, זייער נישט שיין אז טאטעס פרעגן, וואס זאל מען טון, טאטעס האלטן זיך נישט איין, מען מוז פרעגן די נארישע קשיא, שעפעלע זאג מיר די אמת, וועם האסטו מער ליב, מיך אדער מאמי? יא, מ'קען די צעדרודלטע קשיא, יעדער זאגט אה, וויאזוי ווייסטו אז איך פרעג עס? יא יא יא, אהה, איך רעד צו דיר. וועם האסטו מער ליב, מיך אדער מאמי? זאגט ער ביידע די זעלבע. ניין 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 ניין, משה איך נעם נישט אן די תירוץ. איינעם האסטו מער ליב, וועם האסטו מער ליב, מיך אדער מאמי? טאטי איך זאג דיר ביידע. יא? איך וויל דיר פרעגן א שאלה, וואס וועט זיין אויב טאטי פארט יעצט קיין ארץ ישראל און מאמי פארט קיין שווייץ, מיט וועמען וואלסטו מיטגעפארן? זאגט ער מיט מאמי. זע איך האב דיר געזאגט האסט מער ליב. זאגט ער ניין, ווייל איך האב מער ליב שווייץ. איך האב מער ליב שווייץ. okay okay, מאך פארקערט, טאטי פארט אויף שווייץ און מאמי פארט אויף ארץ ישראל, ווי וואלסטו געפארן? זאגט ער מיט מאמי. איך האב דיר געזאגט! זאגט ער ניין, מיט שווייץ בין איך שוין געווען. רבותי, די געדאנק איז, נישט יעדער האט עס צו טון, מען האט דיך נישט ליב, מען האט דיך יא ליב, ס'דא נאך זאכן, ס'דא נאך חלקים, מען האט ליב שווייץ, קיינער נעמט דיר נישט צו, קיינער מיינט נישט דיר, און אונז לעבן אין אזא מין סענסיטיווע וועלט, יעדער האט מיך געמיינט צו טשעפען, יעדער האט מיך געמיינט צו טון, און דאס איז דאס, און מען געבט אוועק די שמחת החיים פאר נארישקייטן אין א צייט וואס דו קענסט נישט זיין א צווייטער סיי ווי סיי. דאך נישטא אזא מין זאך, און איך זאג דעם אמת, פון די אלע messages וואס קומט דא אריין כסדר אידן לאזן feedback אויף די שיעור, פונקט געווען די וואך א message, א איד פון ארץ ישראל פרעגט א שאלה, די שאלה ווערט שוין געפרעגט ווער ווייסט וויפיל מאל, ער זאגט אזוי, רבי מרדכי, איר רעדט זייער אסאך שמועסן וועגן זיין בשמחה און זיין פרייליך, אפשר געבט איר א שיעור אויף דעם נושא, ווי אזוי קען מען זיין בשמחה ווען מען זעט אז ס'גייט ס'גייט נישט וויאזוי איך וויל, נו, ס'גייט נישט וויאזוי איך וויל, נו, וואס זאל איך טון? איך זאג דעם אמת, איך האב געהערט די message, איך האב געטראכט, ווען איך טרעף יעצט דער איד פארנט פון מיר, וויאזוי ענטפער איך עס אים אין איין שורה? און איך האף אז דער איד הערט יעצט הערט יעצט דעם שיעור, און ס'איז נוגע פאר אונז אלע. זייער פשוט, געב א קוק. דו זאגסט אז דו קענסט נישט זיין בשמחה, פארוואס? ווייל ס'גייט נישט וויאזוי דו ווילסט. יא, זייער גוט. איז דא צוויי עצות. יא. לאמיר נעמען די ערשטע עצה. ס'זאל יא גיין. ס'זאל גיין ווי ס'וויל. מ'קען עס ערלעדיגן? מ'קען נישט. ווייל רוב זאכן איז תלוי בידי הקדוש ברוך הוא, און דער אייבערשטער זאגט ניין. בלייבט נאר די אנדערע עצה. וויל נישט. וויל נישט אזויפיל. דו שטעלסט זיך אוועק דאס וויל איך, און ס'גייט נישט ווי מ'וויל, איז וויל עס נישט. יא, הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן זאגט כסדר די לשון, אז ס'גייט נישט ווי מ'וויל, וויל מען ווי ס'גייט. אז ס'גייט נישט ווי מ'וויל, וויל מען ווי ס'גייט. אוודאי רבותי, דאס נעמט נישט צו די נושא פון תפילה, אדרבה דער אייבערשטער וויל הערן אונזער דאווענען, און ער וויל הערן ווי אונז בעטן פון אים. און דאס נעמט אויך נישט צו אז א מענטש דארף וועלן שטייגן, פארגאנגענע שיעור צוויי וואכן צוריק א גאנצע שיעור איז געווען אז א מענטש וויל דווקא מיט רצון קען מען טון, יא יא אמת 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 ס'איז נישט קיין סתירה רבותי מ'דארף מ'דארף עפענען א קאפ און נישט טראכטן אזוי פיצי, בד בבד קען אלע דריי זיין אמת, א מענטש דארף דאווענען ס'זאל זיין בעסער, א מענטש דארף קענען שואף זיין צו מער און אין דעם זעלבן צייט וויסן אבער די פלאץ ווי די אייבערשטער לייגט מיך יעצט ער האט א סיבה דערפאר. ער האט א סיבה, ער וויל מיר דארטן, ער וויל נישט נאר איך זאל בונטעווען אויף דעם פלאץ וואו איך געפין מיך, דער אייבערשטער וויל מיר יעצט האבן אין דעם פלאץ. אמאל מאכט זיך נעבעך א מענטש איז אין א שפיטאל, רבונו של עולם פארוואס? אין הכי נמי דארפסט דאווענען און דארפסט משתדל זיין, אבער נאך אלעמען וויל דיך דער אייבערשטער יעצט דא אין דעם פלאץ, און ער וויל דיך דא מיט דיין מערסטע תפקיד וואס דו קענסט, וואס איז די תפקיד? ארץ רצתה לעשות רצון קונו, איך לויף, איך טו עס מיט א שמחה, איך טו עס מיט אזא זאך. מען קען נאך אסאך מער מאריך זיין אבער דאס איז מער אויף די קערצערע זייט די שיעור. רבותי, וואס מער א מענטש געדענקט אז דער אייבערשטער פירט זיין וועלט, האט ער ווייניגער סיבות צו ווערן ברוגז. מען וועט עס מסיים זיין מיט איין ווארט וואס דאס וועט צאמנעמען דעם גאנצן שיעור. ס'איז אמאל געווען א שיף אין וואסער, געפארן מיט אסאך פאסאדזשירן, אינמיטן האבן זיך געגעבן א כאפ ארויף אויף דעם שיף צוויי דריי ים רויבער, אמאליגע ים רויבערס, די pirates, האבן זיך געגעבן א טאנץ ארויף אויפן שיף, און זיי לויפן גלייך צו דארטן צו די cabin דארטן וואו ס'זיצט די, וואו ס'זיצן דארטן די צוויי מאטראזן, די צוויי drivers, די sailors, די, אנטשולדיגט, די, די קאפיטאנען, די sailors איז די, די קאפיט, די captains, די צוויי קאפיטאנען. אבער פאר זיי זענען געגאנגען עפענען דעם טיר האבן זיך דערווייל אונטערגעהערט וואס די קאפיטאנען רעדן. און זיי הערן ווי איין קאפיטאן האט א העפטיגע, העפטיגע וויכוח מיט די אנדערע קאפיטאן לגבי א זאך וואס ער האלט אז מען מוז זיך אפשטעלן בערך אין א שעה פון יעצט איז דא א אינזל, אין יענעם אינזל איז דא הערליכע exotic חיות, שיינע הערליכע חיות וואס מען זעט נישט קיין שום פלאץ אין די וועלט, ווי אויך איז דארטן דא עפעס א געוויסע סארטן דיימאנט וואס מען דארף נאר גראבן אפאר מינוט און מען טרעפט דארטן הערליכע זאכן, און די אנדערע שרייט נישט דא וואס צו רעדן, אונז מוזן אנקומען צו דארטן ווי אונז דארפן אנקומען, אונז האבן נישט די צייט פאר דעם stop, זאגט ער ניין, ירא שמים יוצא ידי שניהם, מען קען סיי דארטן גיין און סיי אנקומען, ניין! און ס'גייט קולות, ס'איז כמעט געפלויגן דארטן קישענעס מיט מיט דאכענעס, ממש, עס האט אויסגעזען ווי ממש דא ברעכט אויס א קריגעריי, נאך א מזל אז די צוויי ים רויבער האבן געעפנט דעם טיר דעמאלטס, זיי קומען אריין און זיי זעען אההה די חברה זענען דא מיט די שווארצע קאפאטעס, און ער זאגט please גייטס אוועק פון דא. נעמען גרויסע שטריק, צוגעבינדן די הענט און די פיס, זיי ביידע געזעצט אויפן זייט, און די ים רויבער נעמען איבער דעם שיף און מען פארט ווייטער, מען פארט. שוין נאך נאך א שעה צייט פארן, איין רויבער זאגט פארן צווייטן איך מיין מען דארף זיי געבן צו עסן זיי זענען שוין הונגעריג, מען האט זיי געגעבן צו עסן, און זיי ביידע זאגן שכוח שכוח און דאנקן, און אינמיטן שרייט איין רויבער צו צו די צוויי חברה, וואס איז געווארן מיט ענקער וויכוח? מען גייט צו די אינזל אדער נישט? ווילט מען יא גיין אדער נישט גיין? רופט זיך אן איינער ס'איז שוין נישט נוגע. פארוואס נישט? ווי לאנג אונז האמיר געפירט די שיף איז געווען אויף זיך צו שלאגן, איז געווען אויף זיך צו רייסן. די סעקונדע אונז האמיר אויסגעפונען אז די שיף איז נישט אונזערעס, איז נאר געבליבן נאר צוויי זאכן, ענק דאנקן אויף יעדע רגע וואס עטס געטס מיך צו עסן, עטס לאזטס מיך לעבן, און ענק בעטן, לאזטס מיר ווייטער, און נעמטס גוט care פון מיר, דאס איז עס. רבותי, ווילאנג א מענטש רעדט זיך איין אז ער פירט די שיף, האט ער סיבות צו זיין ברוגז, סיבות מקנא צו זיין, סיבות פון היתכן ס'גייט נישט אויף מיין וועג. אבער די סעקונדע וואס ער פארשטייט, און די נמשל רעדט מען נישט פון קיין ים רויבער, מ'רעדט פון מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אונזער געטרייע טאטע וואס אונז האמיר נישט קיין בעסערע טאטע פון אים, און מ'כאפט אז ער פירט דעם שיף, ס'איז זיין שיפעלע, בלייבט נאר איבער צוויי זאכן. דאנקן אויף אלעס ער געבט אונז און בעטן אויף ווייטער און דאס איז עס, לאמיר זיך קענען מחזק זיין אין דעם פרשה, ווי דער הייליגער קאצקער רבי פלעגט זאגן, פון יענ פון זיך נישט ארויסצוקוקן און אין יענעם נישט אריינצוקוקן, געווען א לשון פון קאצקער רבי, פון זיך נישט ארויסצוקוקן און אין יענעם נישט אריינצוקוקן. זיין פארנומען מיט די אייגענע לעבן, וויאזוי קען איך שטייגן, וויאזוי קען איך בעסער ווערן אין מיין פלאץ ווי דער אייבערשטער האט מיר געלייגט, און אין יענעם נישט אריינצוקוקן, לאז יענעם, יענער לעבט נישט אויף דיין חשבון, יענער האט זיך זיין אייגענע חשבון און זוכה זיין צו אלע השפעות טובות און כל טוב ומיטב, א גוטן לעכטיגן שבת.